Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na ripengrang, anga da·alde ian PA Sangma Sports Complex Stadium-ko bi·prua ine aganani gimin re·bae nienga. Ian bi·pru bebeama mai dakama. Mija June-ni 2 tariko bi·pru bebeaha an·ching news-rangode knana gita man·amo. Uni gimin ripengrang hai da·alo badita dipet bi·pruara nosto ong·aha, baditana noksan ong·ataniko man·aha. Hai da·o dingtangmancha mikrontangchi re·baaniko na·simangna mesokatna. PA Sangma Stadium re·baa da·alde ian. Dingtangmancha mikrontangchi name nie nike nina re·baenga. PA Sangma wal bi·praugipako nina. Niangbo PA Sangma Stadium-ko nina re·baa, name mancha bi·prauanggipako nina re·baa, dakemingna. Ao, ga·sujok da·nang, name mancha bi·praua. Iarangba ja·mano mai rokom ong·gen, mai tik ong·gen nibo. A·arang dakpile crack ong·angjok. Crack ong·ako animala mekapenga iarang nibo ia. Mekapenga animala. Crack ong·giminkon animalasan mekapenga. Iara a·a ka·gijaan talaide cement dakeming kosako cement-rara ong·aha, crack ong·jok. Uno baigen iara, indaka iarasa. Na·simang nikangjokma ripengrang. PA Sangma Sports Complex Stadium ian. Na·simang nikangenga. Ingbo ripengrang ian PA Sangma Sports Complex Stadium. Dakpile ga·sugipa aro namgipa aro dal·gipa stadium ong·achimo. Indiba iako agana man·ja, baigenma baijama, da·o gita rika matchotoba rika man·angahao ba matchote dongo. Da·o gita nosto ong·aniko nikon ka·dongani dongjamo ripengrang. Ka·dongna man·ja, ka·dongna man·gijani kamrang ong·a. Uni gimin ian dakgiparangkode sorkari name niroke dakatode nambegenchim, maina iade state-o bang·a police-na katgiparang practice ka·enga. Angade police-na katemung man·aha, degimingnade ian angade practice dongjajok, practice ka·jajok. Uaijok.